Hello, hello, kuapeuhmah kamsin chibai. Program pat lam i na man uh ding ua. Tutung Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Delhi NCR Education Department te vaisaina leh makaihna nuai a, hiai Paite pau kisinsakna online tungtawn a, a gamla leh a nai a hong tel ding tengteng kipahthu gen in, kon na vaidawn ahi. Tuni resource person ding uh ahihleh, i muan mahmah uh Pu Sumthanlian Suantak ahi a. I Paite te hi pau leh ham a hausa mahmah. I kim leh kiang a te a sang a leh hausa zaw te hi ua. Hiai workshop tam thei pen in hamphatpih chiat ding kisa chiat leh chih a i kichial ahi. Tuna i hun leh vaite uh kikepsakna leh panna thumna hon neihsaktu ding zahtakhuai Pu Dr. Kamkhenthang Guite, Chairman Advisory Board Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter Delhi NCR, amah hun ka pia hi. Workshop Siamsin Pawl Joint Headquarters Delhi in a tukum year plan a item khat a na telsak Paite pau sinna nei thei pan thei ding a i om ziak in a kipahhuai a. Joint Headquarters vaipote hi a fel ua, year plan a a koihte uh a banban a sunzom thei a i om ziak un a, amau felna ban a Pa Pathian in a mabante hon pi zel ahi chih i mu thei a, kipahhuai sa. A program neih mai hilou in a resource person di hoih taktak i nei ua, huai ziakin leh kipahhuai ka sa. Pu Thangzamang Naulak bang kha PLS active mahmah ana kizang ahi lam ka thei a. Huai ban a Pu Ginkhenpau Valte bang leh a video te bang et khak theih zel in a YouTube bang a om a, lunglut mahmah mi ahi chih kha muh theih a. Huai ban a Pu Sumthanlian Suantak kha Delhi bang leh kipawl khak sek, hiai lampang a, pau leh ham lampang a lunglutna thuk tak nei ahihdante kha theihna sawt a, amaute resource person a i neih theih ziak un a kipahhuai ka sa. Paite pau kha WhatsApp group khong leh kihoulimna leh i gen tam ua. I gen tam ziak mah uh hi'n ka thei a, i kim i kiang a te sang in a word development bang leh kha i masawn zaw in ka kithei a. PLS te'n a, PLS in a guidelines a bawl, huai bang laigelh teng in a zui thei hileh tuh word study bang neih theih ding dan dinmun in a maban a om in ka thei a. Ei a toh i kim i kiang a etsakna dia Kuki pau bang et chiang in kha, a gelh dan uh kha saupi hon delh phakna di ua maban nei lai uh ahihdan kha muh theih a. Etsakna maimai ding a, a hung uvin chih bang a gelh uh kha i sim chiang a kha, UVIN kichi in chin. Huai kha bangchidan word a diam chih i ngaihtuah chiang a, tunung chiang a kha huai kha uvin chih kha word om thei di dan dinmun lou khat bang in chin. Develop maban a khantou bawl dikna di hau mahmah lai di uh ei ve chih na thei a. Ei pau a a gelh dan kha i chih mah bang in a PLS in a zuih ding a bawlte kha zui thei leh kha i laigelh dan kha hong dik mahmah di ahi a. Hun tamtak a zui kha lou in a i gelh a. Etsakna ding in a, deihsakna chih bang pilvang lou deuh a i hon gelh chiang a deih a tuam a om, sak a tuam a om, na a tuam a om. Huai tengteng in amau a meaning nei chiat la hi, ahihziak a i gen tup a word deihsakna, favor pen kha gen kha lou ahi a. Huaite kha, hichibang kisinsakna tungtawn a awareness, theihzawkna, theihsiam zawkna leh zatsiam zawkna hong piang ngei din ka gingta. A pau a, a thu a i gen chiang a kha, a word kilawm khawm, a ding khawm di leh a kikhen di, a letter kikhen di, huai kal kha awlmoh ngai lou a gen gen theih hi ahihziak a, i hon gelh dek khial chia kha, huai gawm khawm, a kigawm khawm di leh a kikhen di kha poimoh mahmah. Huai tungtawn mah a, tena a tung a kon gen word study, proper word hong piankhiakna leh word study bang leh hong om khiak theihna di hi'n ka thei a, huaiziak in a tuni a i pat uh, hiai workshop tungtawn ahi, lai gelh dan bang kha maban sawnna lampi a bik a Delhi a khosa leh Delhi a siamsin lelte bang in kha tampi tak in a phattuam thei dia, phattuampih thei dia ka lamet ziak in a kipahhuai ka sa ahi. Tuni a kipat ni ahi a, maban a zing chiang toh zing halom lai a, huaite ah kuapeuhmah tel tou zel a, lunglut tak a bang hiam phattuampih ngei ding a tampi tak in i join tou ka deih a, a thak thak in a vaipote leh resource person te tung ah kipahthu Siamsin Pawl Joint Headquarters Delhi tang, sik leh tang leh Advisory Board member tengteng sik leh tang in a ka hon gen ahi. Siamsin Pawlpi in ma sawn zel hen. Ahihleh, i program te uh lamzang a a pai theihna ding in a Pathian kiang a ngetna thumna nei ding uh. Ka Pa uh van a om, Delhi Joint Headquarter Siamsin Pawl in a year plan a item a na guan Paite pau sinsakna workshop tuni a pan thei ding a hun hoih hun manpha na hon piak manin kipak in kipahthu ka hon gen hi. Hiai workshop tungtawn a ka pau ka zat dan uh leh ka gelh dan uh te a siamzawkna, a dik zaw lampi kikawkmuhna leh zilkhiakna a hong hih ngeina ding a, buai theihna, sunawngkai thei tampite lak akipan hon veng a, na hon makaih ka hon ngen hi. Hiai program organize tu Siamsin Pawl heutute, a bik in a Education Department te, hi in a, a resource person te hitaleh, amau pi a fel tak leh lamzang tak a a hon makaih ua, a hon sinsak tou theihna ding ua, amau a ding a a bik tak a na ompihna ka hon ngen uhi. A tel khempeuhmahte lunglut tak a tel a, tamzaw semte'n a lunglut zawkna leh theih utna te nei a, hiai program manpha tak a zoh ahih theihna ding a tua ka hon pat uh zoh ahih dong na ompihna leh na venna ngen in tuate teng ka Toupa uh Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Hun panna neihsak Pu Kamkhenthang tungah kipahthu. Tuni'n a, hiai workshop a i sinsaktu dingte uh, bang a introduction saulou nei leh uthuai a kisa a, a masa in a tuni tak a hon sinsaktu ding Pu Sumthanlian Suantak amah hi a, a omna mun a khut hon liksak leh maw. Banah, Pu Thangzamang Naulak, aman leh omna mun a kipan a khut hon liksak leh. A banah Pu Valte Ginkhenpau. Okay. Kipak e. Amaute ahihleh tutung a muang mahmah a i sinsaktu ding a i sehte uh ahi a, tuni'n a kipahhuai i sa a, program uh maban in pai zom tou ding ua. Huai mai in a kizaksakna saulou ka hon bawl ut a. Hiai program a hong telte'n kha i official name zang in a login bawl thei leh. Huai cha banah i video pen kha on thei in a om leng deihhuai i sa hi chih kha a thak in a kon zasak ut ahi. Tuna, speaker introduction, tun tak a hon sinsaktu ding toh kisai saulou introduction nei leng uthuai a, Pu Sumthanlian Suantak ahihleh tulel in a zi leh a tate toh RK Puram Sector 8 ah khosa lel ua, siamsinna lam ah BA tan zou in tulel in Ministry of Power, Government of India nuai ah Under Secretary sem lel hi. Paite pau pen a zak masak pen hi a, school ah MIL Paite sinlaibu pawl 9 leh pawl 10 tan tawi kha. 2018 kum akipan in Paite pau sui awlmohna nei in WhatsApp group khat ana pankhia hi. Tuni chiangin Paite pau ah laibu khat Lunggel Telna Tungpan kichi 2018 kum in suahkhia hi. Thugelh ana gelh zelzel mi khat ahi. Palian in hun hon lak ma deuh in a, hiai session pai di dan tangpi kha kon gen ut a. Tutung ahihleh nidang bang lou deuh in a session nih in hon kikhen ding a. First session zoh chiang in a 10 minutes break om ding a. Huai hun sung in a, quiz ki conduct ding ahi a. A form ahihleh chat box toh WhatsApp group tungtawn a muh theih ding ahi. Question, first session zoh chiang quiz pen ahihleh question nga hong hi ding a. 10 minutes break sung in a zoh sawm chiat leh chih kha theihsakna ka hon bawl ut a. Huai khit chiang session nih kipan ngal ding ahi a, break zoh chiang a. Session nih zoh chiang in a quiz mah hon ki conduct nawn ding a. Huai hun sung mah in a, theihsiam louh bang hiam i neih leh dot theih ding ahi chih kha ka hon zasak ut ahi. Tu in a, speaker deihthawh tak uh Pu Sumthanlian, aman hun hon la leh, amah hun ka pia hi. A masa in, tuni a i pau lunglut leh awlmoh a hun pia a kuapeuh a masa in a ka hon vaidawn thak ahi. Tuni a Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR heutute'n a hichibang hon sawm uh hi ken hi thupi ka sa a, a awlmohna uh, a ngaihpoimohna uh hi etton tak ka sa a. Amaute tungah kipahthu leng ka gen a, hun hoih, hun pha hon pia Pathian tungah leng kipahthu ka gen ahi. Tuni a, hiai Paite pau sinna workshop heutute'n a hon gel dan in a tuni a kipan thai chiang zinghal hichi tan maw. Nitaklam dak 6 teng a om ding ahi a, tuni a masapen ahi a. Zing chiang leh a nawn a leh tel zom chiat ding in a kuapeuh i kingen ahi. Tuni a kei a dia topic hong kipia ahihleh, Paite laipau khangthu tomkim. A nihna, vowel, consonant, ahihkeileh prefix leh suffix, huaite a zatna mun, koi mun a bangchi zat di chih ahi a. A thumna, thumal khenkhat lawh dan leh zat dan etchetna ahi a. Hiai hi a poimoh mahmah a, etsakna in a, hon, hong, ka, ki, i, kei, in, ing, un, ung, ua, ni, a, ah, o, O, hiaite bangchidan a zang di hiam chihte ahi a. Ka aw a kinawh lua hia? Kinawh lua kei maw? Ok. A kinawh lua ta leh, u leh naute'n na hon hilh mai di ua maw. Awl pai thei ahi a, kinawh tak a leh pai thei ahi. Minute 20, minute 40 ding ahih ziakin a hong sawt lou ding ahi a, kuapeuh hi dawh zou takin a pan la chiat lehang chih hi kingen a. A masapen in a, tuni a kon gen nop ahihleh, tuni a hiai session a hi PLS in a suahkhiak laibute pansan deuh dia kisa hi. Paite pau kichi, awphawi, ahihkeileh awkaih, ahihkeileh khemte'n a pau kichi, a tuamtuam chi 10 khong kigawm in kha Paite pau hon bawl kichi a. Huaite tuh bukpi awsuak bang, ahihkeileh tuichiap chih bang, lousau pau, val pau, ngennung pau chih khong, pau tuamtuam, ahihkeileh awsuak, awkaih 10 khong in kha Paite pau hon bawl chih dan ahi a. Huaite zang in a, i tenna khobing ahihkeileh i omna mun akipan in a, Lamka zang i hong lut suk a. Lamka zang i hong lut chiang in a, Paite pau i chih, val pau zang pawl bang, bukpi pau, lousau pau, tuichiap, a tuamtuam hong kigawm khawm ban ah, Paite pau chih lou, Simte pau, Zou pau hong kigawm khawm zomah, huaiziakin a Paite pau i Lamka zang ahihleh hong kimix mahmah ta in chin. Huaiziak a khemte'n a Lamka pau chi uh maw, Lamka kizang pen. Huaiziak a singtang dawn a i pau pen hi Lamka zang a toh hong kibang lou zekzek ta in chin. Huai ban in a Delhi i hong tun suk chiang in a, ahihkeileh khopi tuamtuam a i hong tun suk chiang in a, den a Lamka pau i chih pau tuamtuam kigawmte, awsuak tuamtuam kigawmte ban ah, vai pau bang helkhak a om in, sap pau bang leh helkhak a om. Huchibang kal a khosa i hi a. Huchi lai in a, a awlmoh huai mahmah khat tuh, Lamka zang tuh thu khat hita leh, Delhi khong khopi tuamtuam a, a awlmoh huai mahmah tuh, i pau hong kimix nak lou mahmah, hong kigawm nasa lou mahmah ta hi a maw. Next. Slide kon tai khan kha dek a. Hi kingaisiam diam. Etsakna in a Delhi bang ahi, i pau awlmoh huaina mahmah hileh, hichi'n gen lehang. Inn lam i chi hiam Lamka zang a piang a khanglian, Delhi a sepna nei a lutte tuh Paite pau kibuai lou in chin kigen thei. Hileh Delhi mun a piang i ta leh naute, ahihkeileh Delhi mun a khangliante hi, a pau tamzaw, a pau zak uh a tamzaw Paite pau ana hi nawnlou. Hichibangte kha biakna kikhopna vel in a social a i kihel chiang in hi, i pau zat tampen, i pau zak khak tampen kha hong tual leng mawk in chin. Huaiziak a Paite pau i chih lai a leh, vai pau bang, tulai khangthakte bang in kha nuam hon sa zaw mawk maw. Etsakna in a program khat nei ta lehang, hun seh khat zang ta lehang, a resource person i chi hiam ahihkeileh sinsaktu i chi, a pichingsate mahmah bang leh, naupangte theihsiam di deihna ziak in a, sap pau toh bang, vai pau toh bang, gawm khawm gawp maw, etsakna in en lehang. A nawn a pen a. Etsakna in hichi'n a gen lehang. Hichia ei pau bang a pan zezen maw. Naupangte na hong dam uh hia? Good morning. Tuni topic ding kha kuakua in non study masa ua? Okay, let us go ahead. Then, huai chiang in a chi maw. Ei pau, Paite pau leh vai pau, sap pau mix in, huai khit chiang a kha, are yaar chih khong bang hong tel tou maw. Chia kha, Paite pau siang taktak hi tam nawnlou. Hiai pen ahihleh, ei pau i theihlouh ziak a sap pau hiam vai pau hiam va zang kihi mawk lou in chin. I sinsak i naute'n a theihsiam lou di lau man ua. Biakin bang a leh kisinsakna Sunday school, nipi ni school i chihte bang a leh, ei pau leh pau dang kigawm nak lou in chin i khangthak naupangte hi, tunung a hong paitou dite hi a hong buai di uh hi a lauhuai mahmah hi a. Aw leh hiai lam huchi ta leh, a ban ah i pai suk diam maw. Paite pau a khang thu i chi hiam a history i gen tou diam. Ahihleh Paite pau i chih, i laigelh dan i chih, i laimal i chihte bangchi kum a nei i hia chi en lehang. 1903 kum in a, Pu T. Vialphung leh David E. Jones in English laimal pansan in a, Paite pau, ei pau toh kituak ding in a hon lem khawm ua. Huai hon lep khawm uh kha, 1903 kum a a lep khawm uh. Himahleh pawlpi bangmah omlou in hichi'n a na pai tou a. Huai hun sung teng hi, i laimal hi don louh, chin louh, chin i gen khial khol kei diam. Kum 40 val, ahihkeileh kum 40 phial khong hi, ana puahtu di, ana zuntu di pawlpi Paiten min a ana om nailou. 1945 hong hih tou chiang in a, i kum 42 nung in a, Paite Literature Fund, PLF kichi ana kiphut khia. Huai hun lai in i mi i sate kha pangdual vek uh, Paite Literature Fund a dia a hihtheih bangbang ana pang un chin. A nung in a i kum 8 khong zaw in a, Paite Literature Fund akipan in a Paite Literature Committee chi in a ana khek ua. Maw, ana khek ua. Huai zoh nung in a, kum 2 nung in a, 1954 kum in a, Paite Literature Committee, tulai a Paite Laipau Sai Pawl i chih maw. I heutute'n a min a hon kheng nawn ua, huai hi tuni tan a i pawl min, Paite Literature Society ahi a. Paite'n ama ding a pawl om masa penpen i chih chiang in a Paite Literature Society maw. Hiai hi 1945 kum akipan kha, 1954 a a min a kikhek ahi a. I Paite Literature Society hong kiphuh khiak nung in a, i nam in a khantouhna nasatak hon tuak in a, i kipawlkhawmna pawlpite neih a poimoh dan bang i lak a phawkna hong om a, heutu masate'n a. 1947 January 13 in a Siamsin Pawlpi hong kiphut khia maw. Hiai hi chiang mahmah leng ka ut a, Siamsin Pawlpi hong kiphuh khiak ma, YPA, PTC kiphuh khiak ma kha Paite Literature Society hi ana om khin ahi chih i gen ut masa. PLS ahihkeileh i Paite Literature Fund 1945 hong kiphut khia kha, i a nung zek in a, i 1947 kum in a Siamsin Pawlpi hong kiphut khia, a nung i kum 2 in a Paite Tribe Council, nidang a Paite National Council kichi hong kiphut khia maw. Huai zoh nung in a 1953 kum in a Young Paite Association chih ana kiphut khia. Hiai hi PLS a hong kiphuh khiak nung a, i nam sung a hi khantouhna hong om in a, pawlpi neih poimoh dan phawk in a pawlpi hong kiphut khia zungzung ahi a. Laipau a, ahihkeileh literature a hi, hiai sang in a ana khovak ana mu masa in ana phawk masa lehang, i nam sung a hi khantouhna hi nasa sem tung di hi chih hi a gintakhuai ka sa mahmah a. I huai ban in a, hiai a, i laipau i gen chiang in a, saptuam in a, i dinmun poimoh tak ana len ua. Saptuam school te bang a, A O B chauh ana kihilh in a, i pau ana kepbit sak ua, saptuamte hi i pau humbit tuah hi chi leng i gen khel i gingta kei hi. Huai ban in a, i laimal 1903 kum a ana lepkhawm uh i chi a. 1903 kum ana lepkhawm uh, 1945 in a Paite Literature Fund ana kichi a, huchi ana pai toutou, 45 akipan a, a zuntu di pawlpi hong om nung in a, a laimalte chi ana pai tou in chin, 1967, 68 chi in a i laimal hi puahna a masapen hon nei ua maw. Tuni tan in a Paite laimal hi thumvei puahphatna kinei ta hi. Thumvei maw. Thumvei puahphatna ana kinei ta a. A masapen 1947, 1968 kum a puahphatna ana kinei a. Huai laimal O committee kichi maw. English a O pen hiai pen maw. Laimal O commission ana kichi a. I huai laimal O commission a poimohna ahihleh, i laimal a bul tung a A O B chauh i chi a. Laimal O i neih pen kha O a ging nawnlou in chin, O a hong ging maw. Hiai laimal O akipan a O a hong kikhek in a, bangchituk a hon khoih kha hiam i chih leh, i Paite Laisiangthou bang, Christian thu kizakna bang, sintungbu a laimal O kizang bang kha O a hong kikhek in chin. Huai nungsang kha Laisiangthou THO kichi pen kha THOU, thou chi a hong kikhek ahi a. Huai hi 1967, 68 laimal puahphatna masapen ahi a. Huai nung in a i nam sung a khanlawhna nasatak hong om in a, Burma lam a om unaute bang leh chi khat sa khat i hi chi in a, laipau kibang neih di utna ziak in a, i puahphatna a nihveina hon nei ua. Gen thak lehang, Burma lam a hi ei pau ana lemkhawmtu hi i Reverend J.H. Cope kichi maw, Burma lam a. Lamka zang lam a i zat pen ahihleh David E. Jones leh Pu T. Vialphung in ana lepkhawm uh ahi a. Vangtahhuai takin a chi khat sa khat himahleh hang, Burma lam a kha i lai gelh dia ana sinsaktu leh Lamka zang a kizang, Manipur a kizang pen ahihleh, a mi ana kibat lou ziakin a Lamka lam a te'n A O B Cho chi'n in a kisinsak a, Burma lam a te'n kha i English a dan in a i laimal 26 a ana kisinsak kha uh ahi a. Huai kibatsak di, laimal kibatsak di deihna ziakin a, i ei Manipur lam a kipan a omte'n a, i Burma lam a om unaute hel in a, 1982 a kipan a 84 kikal sung a ana kithuzak tou un chin, kum thumna in a, 84 kum in a, Moreh Resolution kichi Moreh thupukna ana nei uh maw. Huai kha bangchibang hong piang hiam i chih leh, ei Manipur lam a te kha va kuan suk in Moreh a kha, Moreh a unaute toh va kikum un, huchia kha Moreh Resolution, Moreh thupukna 1984 kum in a hong piang a. Huai a bangchibang a i laimal hon khoih kha hiam i chih leh, mi tampi te'n a against sek uh laimal C a chih uh kha cha ahi a maw. Laimal A, B, cha, D chihte ana a hong kizang a, 1984 in a. Huchi'n a laimal 26 i hon zang a. Ahihhangin a laimal cha leh cho, khenkhat te'n C leh cho chi maw. Hiai kal a i hoihsak louhna gel a sang tuamtuam a hong om ziakin a, Paite Literature Society mah in a, i 1988 kum in a, i BOD thupukna ana nei un chin, huai a laimal cha toh cho a zangtu in a mahni lemtang bang a, a deih zawk pen, cha a deih zaw hiam, cho a deih zaw hiam, a deih zawk zawk zat theih chi'n a, 1988 kum in a khahkolna hon nei ua. PLS heutute'n a MIL sin laibu khong bang ahi, laimal cho tang a kha cha hong kihahzat maw. Huaiziak a khenkhat te'n kha pona mahmah, a tung a pan a laimal i neih, O, cho, eng, khek khek di kha ngai thei mahmah lou, huai kha puakna luat ziak a. Tuni tan a hi, cho a kigelh lou a, cha, English a C vuak pen maw. Hiai vuak a kigen chiang a hi, ngai thei mahmah lou pawl om un chin. Huaiziak a, heutute'n a 88 kum a khahkolna hon neih pansan a hi, kisuang la hetlou a laimal cho i zat leh Paite pau zang i hi chih hi, tuni'n a thak in a i gen nuam a. Tulai in a, hiai hon gen leng. Ahihleh PLS te'n bang laimal zui? Cha maw cho koi a zui aw? 2024 nikum a Paite sin laibu kisun thakte ana vel lehang, laimal cha sang in a cho hon paipih uh ahi. Huaiziakin a PLS equal to C chih hi ana diklou hi chih hi, ana PLS kha C ahi chih dan a ana ngaihtuah kha himahleh, tuni'n a kon gen lat nop ahihleh, PLS in kha C ahihkeileh cha va zui hi tuanlou in a, cho zui hi tuanlou in a, 88 kum a cha leh cho mahni lemtan dan a zat theih di a chih ziak ua, huai a laibu a kisut khiak chiang a author, a sunkhetute'n a, a suahtute'n a, cha na ngaihnat zawk uleh cha zang uh hi mai in, cho a ngaihnat zawk uleh cho zang uh hi mai in. Huaiziak a nikum a kipan a sin laibu kisuah khete bang a en lehang, cho ngen hong kihahzat mahmah hi chih tuni'n a kon gen ut. Hiai hi kon gen sau ziak ahihleh, PLS kha khenkhat in laimal cho i luat ziakin a, PLS in a laimal cha i chih, C paipih hi chih ngaihtuahna, huai toh etdenna om ziakin a, hiai hi poi ka sa a, laimal thu i kikup chiangin leh, cha leh cho ban gen theilou in a, huai a kisel, kisel tawp mai, huai a kisel a i hun bei. Huai tan a hi hun sak lou in a, tuni'n a, bangchidan in a maban i sawn thei dia chih hi i lunggulh pen ahi. A ban ah i pai tou dia. Kei hih khak ding a, kei sinsak khak dia hong kipia hi, i laimal, vowel, consonant, prefix, suffix chih khong a hih khak toh, tuni'n a, PLS in a, PLS sinsakna pansan deuh ahi, i hih ziakin a, tulai a PLS in a pom laimalte chih toh, tuni dong a Paite mipi tampi'n a pom uh laimalte hon gen zual leng ka chi lai a. PLS in laimal a pomte hi, A, B, cha, cha sik a cho leh zat theih kichi maw. Huai chia D, A, F, huai chiangin a ga, Nidang lai a ek kichi pen kha ga kichi ahi a maw. Huai ban in a H, E, J, K, L, M, N, O, hiai O pen hi nidang a kha O i chih pen maw. Nidang a O kichi pen kha tua kha O kichi in chin. Ahihleh hiai a i gen nop lai ahihleh, i den chiang a kon gen beh dia. O ban a kha P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ahi a. I tuni dong a Paite mipi'n a pom ka chih ahihleh, kei chih hilou in a i pom uh ahi a, ei pau a. Social media khong a i gelh chiang a i zat khak sek chu A, O, B, cho, D, E, F, X, N, H, E, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Z maw. I hiai a ka hon gen beh ut lai ahihleh, a chil in a laimal 1903 kum in a laimal English in gen leng A W O kichi pen kha nidang apan a O maw. Huai ban in a English a O pen kha i pau a kha O ana kichi pen kha Moreh Resolution om ma 1967, 68 kum a kha O akipan a O ana kikhek ta maw. Ahihleh laimal English a A W kha O ahi a. Ahihleh hiai a lum pen leh O ahihleh koi pen bang hi di chih kha theih buaina om in a i thei a. Huaiziakin a lai i gelh chiang in a, nou khong, kou khong i gelh chiang a kha A W zat di pen a kha O ana kizang kha bang ziakin nidang a kha i O kichi pen O a i hon khek nung a, A W pen la O hi a, a lum pen la O hi a, a nih a O hong hih chiang a kibuai. Huaiziak a hiai i buaina a venna dingin tu A W pen kha O chi in a, a lum pen kha O chi in a kin gen deuh leng, chia kiguih lungphawnna dan a kha O chi lehang. O toh O hileh kha khong, khong maw. Huaite hi chiang mahmah ding in a i gingta a. I huai ban in a i Sintung bu a laimal ek kichi pen Moreh Resolution dungzui in a ek kichi nawnlou in a ga kichi ta maw. Nidang hileh ginna i chih chiang in a kha X E N N A ginna kichi. Moreh Resolution hong om nung in a ek pen kha ga hong kikhek in ga E N N A ginna hong suak maw. Huai ban in a khenkhat in a tuni tan a Moreh Resolution 84 a om himahleh tuni tan a pom theilou nilou ahihleh laimal cha, huai ban in a Q, W, X, Y hiaite kha tuni tan a pom theilou nilou mawk. Hiai hi i pom theih uh poimoh hilou hiam chi dan hi. Bang ziakin, den a i gen mah bang in a, heutu masate'n a 1953 in a YPA ana phut khia ua. Young Paite Association a chi ua, YPA kichi hi Y i laimal a, Sintung bu a kha Y om khalou. Ahihleh en Paite pawlpi YPA nei hi hang a. ZYA chih bang nei hang a. Y kha ei pau a poimohna liantak nei. Huaiziak a Moreh Resolution dungzui in a laimal Y pen la lou hita lehang, i pawlpi YPA chih bang i gelh dia omlou di. Huai ban in a laimal cho vuak nei den in a laimal C, English a C pen neilou hi leng, PTC bang chi gelh di en. PT cha la kichi lou, PTC mah hi'n chin, huaiziak a kha laimal hi, laimal C hi poimoh mah hilou hiam chi dan hi hiam. Huai ban in a tulai a hi ei kia khosa thei nawnlou in, khovel gam tuamtuam toh kithuza ki hih ziak in a, China te president pa Xi Jinping bang i gen chiang a X hong ngai ta maw. Hiai laimal X pen kha Moreh Resolution tungtawn in a C Q W X Y zang lou hi leng, tuni a en bang chi gelh di. Mi min ahi bang a English a kigelh theite kha kigelh theilou di. Huaiziak in a laimal i neihte zun tou in a, Moreh Resolution tungtawn a heutute'n a ana thupuknate ua laimalte leh pom in a hileh, English dictionary a thumal kigelh tengteng ei pau a gelh theilou omlou di. Huaiziak a hi, hiai hi i pom poimoh sa mahmah a, huaiziakin a hiai hi pom thei lehang i kingen a, bangziak kingen i hiam chih hon gen chiang lai leng. Moreh Resolution kichi kuate bawl? Moreh Resolution bangchidan a hong piang hiam i chih leh, Moreh Resolution kichi hi kua hiam mi tamloute, mi tamlou chikte utna a bawl uh hi mawk lou in a, hiai Moreh Resolution a hong pianna dingin a, nidang a i pawlpi Paite National Council kichi ana tel a, Young Paite Association kichi YPA a tel a, Siamsin Pawlpi a tel a, huan a saptuam a makai dot tham chingteng kikum khawm un a, i PLS te mah leh tel in a, PLS te tunga mohpuakna piak, PLS in semsuah. Huai kha tuni tan a hi Paite nam sunga PTC hita hen aw, YPA hiam Siamsin Pawlpi in a PLS tunga mohpuakna a piak uh. Huai pen kha sut khe nailou ahih ziak ua, PLS in hi tuni tan a hi huai Moreh Resolution hi ana zui toutou ahi i chi a. Huaiziakin a heutu khat leh nih hiam in amau deih thu a heu ana len tou hi mawk lou a. Huai heutu PLS te kianga mohpuakna piak uh hi tuni tan a phel khe lou ahih ziak un a, PLS in hi mohpuakna piak a om bangbang hi ginom taka sem tou hi zaw hi. Chih hi tuni'n a session masa hi hiai teng kong gen nop ahi a. I session 2 hun nihna om lai di ahi a maw. I tuna hun hi gintak sangin a hong om zaw in a i thei a. Hiai toh kisai a heutute bangchi di diam. Tuna i heutute khut a hun kon pe phot dia, ka chihna san tuh minute 40 hun a hon piak uh hi a maw. Tuna dotna leh dawnna hong di hi leng hong tam lou leh den chiang a i hun zuih zoh lou di ka lau a. Quiz leh om lai ziakin a heutute khut a hun kon pe dia. A ziak tuh hiaite ban a session nihna hi i kikup di leh hong sau zaw kha maithei hi. Chi'n a hiai tan in a ken nga zoh dan khat kon nei dia. Heutute hon chih dandan in a session 1 om lai teng zang tou leng maw. Ten, a kipahhuai a, first session lohching takin i zou thei ua. Tuna kha chat box toh WhatsApp group ana en leu chin, quiz kha hon kikoih khia a. Hiai kha i vek un a attempt thei leh chih kha a deihhuai mahmah a. Hiai 10 minutes sungin a i zou man ngeingei leng kha, ana zou man chiat din a i kingen ahi chin. Tuna 10 minutes break i la zual ding uh. Ole, second session a hun nihna i pan nawn dia. Dena pen ahihleh, bang a lunglut huai lou maw. History lam hong hih chiang a, hun lui sun nai chiang a hi hong nin huai sim. Tua ahihleh, i khenkhatte pen toh paper toh na pang thei bang hiam a leh leh, zat thei pah di hong hita di hi. Ole, hichi'n gen lehang. English alphabet toh Paite laimal a kibat lou nai leh. English a vowel ten lehang A, B, elo, A, E, I, O, U kichi maw. A pen kha ut chiang a A a ging in chin, a ut chiang a A khong a ging thei maw. Army chi chiang a A ging in chin. Aeroplane chi chiang a A a ging maw. Paite laimal a huchi lou. Paite laimal a tuh A i chih America va pai leng leh A mah hi thou di. A ut chiang a A hong suak chiam lou, Paite laimal a. A, E, I, O, U. Hiai a, Paite laimal a, A i chih kha, A hi den mai. English a, E i chih pen kha a chang a, E dan a ging in, a chang a A dan a ging maw. Huai ban a Paite laimal a kha, I i chih pen I hi den mai, O i chih leh O hi den mai, U i chih leh U hi den mai hiam. English a chu O i chih bang nih hong kigawm chiang a U dan a hong ging maw. School, SCHOOL i chih chiang a O nihte kha U sound a hong ging in chin. Paite a chu bangchi teng in a U nih gelh, nih zang lehang leh U mah hi thou. School lut, lut i chih chiang in a U thum vei gelh leng leh U mah hi thou maw. Huai ban in a O pen kha nga vei gelh leng leh O mah hong hi thou. Huai hi English toh a kibat louhna hiam. Huan a consonant te a hi PLS in a hon zuihpih nidang a sintung buam lou ahihleh, den a i gen bang in a. Laimal, cha ahihkeileh cho, huan a Q, W, X, Y, hiaite hi hong kibelap ahiam. Tua kha a zat theih pah di i chi diam, lai i gelh chiang a, tuni a i gen nop ahihleh, maths khong, Pythagoras theorem i chih khong, ahihkeileh algebraic expression i chih khong kha by heart toh hiam, ahihkeileh mi gen lecture ngaihkhiak toh kha kitheilou chin, i gelh khiat sese ngai in chin. Huchibang deuh a, hiai a Paite lai gelh dan i kisin taktak di chiang kha gelh thoh hong ngai in chin. Ei a tamzawte i buai nai deuh ka chih khat tuh, mi'n a hon gen chiang ua thei vekin i gelh sawm chiang a kizui theilou, kizui khalou pahpah maw, bang ziakin. Huai a i subconscious mind a kha ana om khalou chin, theizual in mangngilh tuam. Kei leh hi thou. I gelh chiang a, i gelh taktak chiang a huai a rule pen kha va kizui khalou nak kem maw. Huai hi i lungsim a i theih tailouh ziak hi maithei. Kei bang leh ka huchihna tam a tam om lai hiam. Tuna lai i gelh chiang poimoh mahmah hileh, koi teng gawm di, koi teng khendalh di maw. Hiai toh hiai gawm di maw, hiai toh hiai khendalh di, huai kha a buaina hong kipatna. A, O, B, choi chih chiang chu nuamsa vek, thei vek. Hilele i hon gelh taktak chiang a, a om maw. A om bangchi gelh di. A toh om gawm di maw, a om chi di maw, ahihkeileh thumal nih a gelh di maw chih bang. Ahihkeileh Toupa honpina, honpi i chih chiang a, honpi kha word khat, thumal khat di maw, thumal nih di, hiaite kha a buaina hong kipan maw. Ahihleh Paite pau a i gelh chiang in a, i prefix i chih a ma bel, a ma hong kibel pen maw. Huai pen a zat dia kigen, heutute'n hon gen uh bangzah hiam om a, huai teng lak a hi tuni'n a thum khong en leng i chi a. Ki, kimawl, kigawm, maw, kingai, kikum, kina, kisual, kivua, ahihkeileh kibuan, kisi, kipua, kipom chihte. Ki kha mabel a kizang gige di. Ki kha a tuam a gelh lou ding, ki toh a nung a hong pai pen, kivua, kisat, kibu, kimawl. Word khat hi gige di, thumal khat hi di maw. Hilele koi mun a kha i prefix a zat lou di chih leh, bawng ki, lawi ki chihte maw. Huai a kha, ki pen kha mabel a zat lou di. Huai ban a vasa parrot kichi. Ki pen ahihleh, hiai a kigen kha lou hi. Ki a kigelh naknak a leh, a zoh a hon zom tu pen, a verb i chi pen maw. Kivua, kina, kisel, kisawnpai, kisawnpuk, kikap, chih khong, ki-at kha, ki ahihna na leh kha prefix a zat di. Prefix i chih chu mabel, maw, a mabel a kizang. Huai ban in a, pi kichi bang leh mabel a kizang ahi. Etsakna in a, pi bawl, hon pi bawl na uh e. Maw, ahihkeileh hong pi kuan na uh e. Mou hel dite hong pi kuan na uh e chih bang. Hon pi muh na e. Maw, hon lian muh na e chihna dan deuh, pi muh na e. Ahihkeileh pi genna mahmah uh chia hiai. Hou chik ka sak leh, thupi lou chik ka sak leh, pi genna mahmah uh chia hi tuk a poimoh a maw chih theih di'n a pi maw. Hiai pen hi mabel a kizang ahi a. Huai ban in a, mabel a kizang dang khat nawn ahihleh, su, chih maw. Sulian. Hiai ong bang hon hih lian zek di chih pen kha, hon sulian zek di maw. Ahihkeileh, hon sukawt vele, na tui dawn in non sukawt kha vele chih bang. Subei, susia, maw, sukang, na meh huan na en kei a na kak man vele, na sukang kha vele. I electric uh, i meivak uh na suse vele, maw, huai a su pen kha mabel a kizang ahi. Hiai boxing su pen hilou maw, su i chih pen kha. Sukawt, sukek, sutan, sukhial, ahihkeileh subokha, maw. An hoi bang leh, a hoi bua, na subua, huai kha. Hiai teng thum, ki, su, pi, hiai teng hi mabel a zat gige di ahi chih a thak in a phawk lehang i chi a. Huai ban in a, hiai teng ban a khat hon behlap zual leng, hih bang leh prefix a kizang ahi a maw. Hih neu, hih lian, hih sang, hih niam, chihte kha prefix a kizang mah ahi a maw. Huai ban in a, slide nawn a lut tou lehang. Hiai leh, hiai ahihleh nungbelh. Thumal a nunglam a suffix a zat dite ahi a. Hiai hi tampi hong kigelh a, huai. Ei leh chiamteh gige di. Laigelh chia kizang khial mun mahmah kha huai maw. Deihhuai, ngaihhuai, ithuai maw, lungluthuai chihte. Ahihkeileh ngaihhuai na e, uthuai na e, zumhuai na e, zahlakhuai na e, mullithuai na e, chih khong maw. Hiai a huai kichi himhim kha nungbel a kizang ahi a. Huai ban in a suffix a kizang dang khat, nungbel a kizang dang khat kha kha. Hiai leh kigelh khial mun mahmah. Ne kha, dawn kha, gen kha, om kha, hoh kha, chiam kha, etsakna in a, mu kha, phen kha, tu kha, ding kha, chiam kha. Maw, hiai kha hi nungbel a kizang hi. A gelh utte'n na gelh lehang. Den a i gen taksa, huai a kichih chiang a suffix a zat din, hiai a kha bang leh maw, hiai a bitter, meh kha ti genna hilou in chin, va hih kha, va het kha, va su kha, maw, va kikum kha, kha kha nungbel a kizang di. Huai ban in a, lai gelh chiang a i theihlouh kha la hong kizang kha nak khem kha, khia. Hiai leh nungbel a kizang ahi. Bang a khia, sing khia, chihna hilou in a maw, khia. I pai khia, mu khia, ahihkeileh sun khia, sam khia, pi khia, po khia, lawn khia, maw, va tu khia, va ding khia, chihte a kha, khia kha nungbel a kizang ahi. Hong pai khia ua, chih bang maw, va pawt khia ua, chihte, khia kha nungbel a kizang hi suffix a. Huai ban in a khial, hiai bang leh kizang khial mun mahmah. Hiaite a pai khial ve ua. A kihilh dan uh, a kihilh khial ve ua. A tu khial ve. A ne khial ve. Pate ne khial a gui. Maw chih bang. Ahihkeileh gamvakna a bang a va kisu khial kha, va tang khial kha, tang khial kha a tui a va kelum chih bang maw khial. Gelh khial, gen khial, sa khial, la sa di pan khial kha, khial chihte kha suffix a kizang ahi. Huai ban in a pi kichih leh suffix a kizang nawn maw. Huai tu, thugenpi, lianpi, sialpi, belpi, pawlpi chihte kha suffix a kizang maw. Nasapi a kisa, chih bang. Ahihkeileh, i neuchik ka sak leh lianpi a ve leh, a bawnggo, neuchik ka sak leh lianpi a na hi ve leh. Ahihkeileh, a lou leh, a lou vatna leh neuchik ka sak leh lianpi vat zou ve leh chihte maw. Ahihkeileh, ka re nang na laigelh siampi nei ve leh. Ka gintak sang a mark tampi non mu ve leh, maw. Hihtheihlouh pi na ve leh, chihte a pi kha nungbel a kizang ahi. A ban ah pa kichi bang leh suffix a kizang maw. Thugenpa, huai mipa, nang mipa, ka naupa, maw, ka tapa, huaite nupa, pa kichi hi nungbel a kizang ahi. Den a hon genpa, hong hohpa, maw, hon vopa, hong hetkhapa, ka von hon guksakpa, meh hong kholpa, school ka kuanpihpa, ka college kaipihpa, maw. Huai bang gei a hi, hiai a slide a omlou na a, nu leh hong hi maw. Hon gentu nu, meh hong pe nu, van hong pe nu, huai hi paikhawm ahi. Huai ban in a nungbel a kizang mah kha pih, nekpih, kimuhpih, kuanpih, hohpih, genpih. Hiai kha nungbel a kizang di hi. Non hohpih ngai hi. Ka thilbawl non bawlpih ngai hi. Ka inn tung khuh zoulou ing a, na hon hihpih ngai hi. Ka lou kuanna nong kuanpih ngai hi. Maw, ahihkeileh, hiai non nekpih ngai hi. Hiai non seppih ngai hi. Chihte a kha pih kichi kha nungbel a kizang ahi a. Huai ban ah sak kichi leh nungbel a kizang nawn maw. Hoihsak, buchingsak, khangsak, zilsak, ensak. Ahihkeileh musak. Den a prefix a mabel a zat di su kichi. Su hoih, su lian chi kha. Khenkhat in kha nuam a sak lou ziak un a su chih sang in a sak pen nungbel in zang lehang. A gentehna ding in a, su lian chih sang in a liansak chi leng. Maw. Su hoih chih sangin a hoihsak chih di chi uh maw. Hilele i pau a kha su leh prefix a kizang in, sak leh nungbel a kizang ahi. Omdan tuh, hiai hichia na hon bawl leh, na hon hoihsak tuan lou ve leh maw. Ahihkeileh, i thupiak pia in, hiai a hon kitheisak hi maw, theihsakna hon kibawl hi, sak kha nungbel a kizang di hi. Huai ban in a ta kichi kha i nungbel a kizang ahi. Past tense ahih chiangin a. Etsakna in, hiai hi ngai, hoihtakin a na ngai lehang chiamteh lehang poimoh hi. Past tense a kha ta kichi nungbel a kizang ahi. Past tense hi chia thil khat i zoh sate. Tung ta, zou ta, pai ta, tu ta, gen ta, kuan ta, pan ta, om ta, sa ta, pan ta, gelh ta maw. Ahi ta ve, chihte a kha, past tense a kizat naknak leh ta kha nungbel a kizang di hi a. Ahihleh, hiai laka slide a omlou khat hon behlap leng. Ta kichi past tense lou a leh i zatna om in chin. A gentehna dingin a i pai ta diam. Pai nailou pi maw. Past tense hilou ei chu. I pai ta diam. Kizawn khawm hiai kiang a tupa kiang a. I va pai ta diam. I kuan ta diam. Hiaite a kha past tense hilou ei ziak a kha nungbel a zat lou di. Hiai a, omkhawm gegu, past tense hilou hi chih theih chiang lua tai chu. I pai ta diam, i va hoh ta diam, past tense hilou ei kha, i dena zou ta, tung ta, gen ta, hih ta, chihte toh hi, i kibang lou hi. Huaiziak a past tense ahih naknak leh, ta kha nungbel a kizang di hi. Huai ban a, lai gelh chiang a poimoh mahmah khat i zat khelh khak sek chu. A hong pai leh va dong ni. Ahihkeileh, na duh leh ne ve, na deih leh la ve, na muh leh gen in aw, chihte maw. A hon huchi leh hichi di, chihte kha. Condition, English a if dan tan a, if it rains, maw, if it comes, chih dan a. If dan a kizang leh kha suffix a kizang ahi. A hong pai leh, a nek leh, na dawn leh, na tut leh, na lup leh. Huai na va huchi leh, leh pen kha nungbel a kizang maw. A hon huchi leh, hichi di. Hiai mun a hichi leh, huchi di, chihte maw. A hon tot leh ka kuanpih di, a hong manoh leh ka va hohpih di chihte maw. Hiaite kha i mabel a zat di leh nungbel a zat di. Ahi a, Paite pau ahi, i pau ahi. Prefix om in chin, i suffix om, mabel om, nungbel leh om maw. Huai chia khenkhatte'n affix a chih uh bang leh om, a bel a tuamtuam om lai a. Huai ban in a, lai gelh chiang a, mabel a zat lou di, nungbel a leh zat lou di, amah vuak a i dinsak di om ahi. Huai tuh, bangchi tengin gen lehang leh, amah vuak a i dinsak di pawl om. Huai tuh, hon, maw, hon, hong, i chih bang. Ka, kichi khong, ka nu, ka pa, ka pu, ka pi, ka laibu, ka hun, ka inn, ka ahih naknak a leh, a kiang a pen toh gelh khawm din kilawm lou leh leh, ka kha amah vuak a dinsak di. Prefix mabel a zat lou di. Huai ban in a hon toh hong, hiai gelh hi. Mabel a leh zat lou di, nungbel a zat lou di. Toupa'n honpi i chih chiang i gen chiang a hong kizom lou in, honpi bang word khat a kigelh khawm kha pahpah hi leh leh, hon kha amah vuak a ding di hi. Hong leh amah vuak a ding di. Huai ban a tulai a khangthakte'n hi i gelh khelh mahmah hi, i gen chiang leh i gen khelh hi. Hon toh hong zatna. Etsakna in a, hon pia o, chihte maw. Ahihkeileh, bang a, i hon, hon kichi kha, ei tutmun a hih thei, a gentehna ni, hon pe di, maw, hon khak zual di, ka tutna mun a, ka omna mun a paikhiak tuan sese ngailou a, hon sang di, maw, ahihkeileh hon khak phei zual di, hon pe phei zual di leh, tutmun a hihte kha hon kizang in chin. Huai kha amah vuak a dinsak di. Hon pia, hon mu, hon gen, ahihkeileh, bang a, hon khak, hon khak phei. Maw, hon pe phei zual chihte kha amah vuak a ding di. Huai ban a hong i chih chiang a kha, tutmun a hih theilou. banghiam va kalsuan khiak zek ngai. I tutna mun a i hih theilou. Ei lam apan a panlak zek ngai. A gentehna in a, hong kuan, ahihkeileh hong pai, mun dang akipan a hong mu hen aw, ahihkeileh hong pai hen aw, chih dan a kha. Hong a kichih chiang a kha, tutmun a hih theilou. Hon ahihleh tutmun a hih thei. Hiai tungtang a hi hon leh hong hi, ei pau a leh, Paite pau i chih leh Paite aw suak a khenkhat hi, hong zang mun deuh ki om in chin. Hong zang deuh om in chin, hileh a tangpi a hon zang, hong zang lou, zang lou hi, a va pai khiak hilou, eimah mun a leh, hong ana zang pawl om in chin, i gelh thoh chiang a chu, hoihtak khen in chin, i gen thoh chiang thu tuam hi ta leh. A gentehna ding in a, Pathian hi koi mun a om i chih chiang a, i kiang a om. Huaiziak a Pathian kha, Toupan, Pathian ei toh om khawm, ei toh mun khat a om ahihleh chu, Pathian hon itna hi'n chin. Pathian huai a mun tuam deuh om ahihleh chu, Pathian hong itna. Jesu Khrist van akipan a hong kum suk in chin, hong tan bang a tu. Jesu Khrist van apan hong kum suk in chin, hong tan hi thei maw. Hileh Jesu Khrist i kiang a om ei toh om khawm leh chu, Jesu Khrist hon tatna, Pathian hon itna, maw, Pathian hon khotuahna. Hileh Pathian hi mun tuam deuh a om a i koih leh chu, Pathian hong khotuahna. Huaiziak a, hon hi ei mun a i hih theihte. Hon pe di, ahihkeileh, hon khak di. Hon pe phei zual, chihte kha hon kha tutmun a sep thei. Hong ahihleh chu, a gal deuh a. Hong pai aw. Maw, ahihkeileh. Tuni a hong hoh dite, hong kuan ta uh i chih chiang chu mun tuam apan hong pai aw. Ka kikuppih dite, hong tu khawm aw, hong pai khawm aw, a gal apan hong pai khawm aw. Maw, hon toh hong hiai hi, i gelh himhim chiang a kha, ma bel a zat lou di, nung bel a leh zat lou di, a lai a, amah vuak a i dinsak di, ka bang leh maw. Ka laibu, den a i gen bang a kha, ka nau, ka nu, ka pa, ka nu, ka pa, khat a gelh khawm dia hoih mahmah leh leh, i gelh khawm lou dia hi. A ban a i pai tou dia. Hiai a, i, English a I pen kha ei pau a i, i chi ahi a. English a kha, I, i chih chiang kha, amah vuak a, sentence kipatna om hiam a, amah vuak a, om leh, I will do it, ahihkeileh, I om himhim leh capital a kikoih. Paite pau a hih chiang a hi, thuvual sentence kipatna a, i, English I pen kha NE kichi in chin. Huai pen a mal lian a kikoih. Huai a thuvual a laitak khawng a, a om ngeingei a leh, laimal lian kizang lou, laimal neu kizang maw. A gentehna a in a, a hong pai chiangin i va hoh diam. A hong tun chiangin i va mu diam. Ahihkeileh, huai a a haisem i va nekpih diam. A thilhih a nasep i va hihpih diam. Hiai sentence a thuvual a, ei pau a i chih English a I pen, a lai a om himhim chiang a, thumal dang toh gelh khawm lou din, huai ban a small letter gelh di, laimal neu a gelh di, ahi. Huai ban in a kei kichi hi, amah vuak a i dinsak di. Ma bel a zat lou di, nung bel a zat lou di, a lai a i dinsak di. Kei laibu, kei innsung thu, kei lawm hi, maw, kei sum hi, kei gam hi, kei inn hi. Kei kichi kha amah vuak a om dia hi. Huai ban in a in. Nidang a PLS in hiai guidelines a bawl ma in kha, in kha nung bel a na kizang in chin. Toupa in, ngai in, i Laisiangthou bu masa lam te a maw. 71 kum khawng kisun, 1971 kum khawng kisun. In kichi kha nung bel a kizang. Job in, Abraham in, David in kichi maw. Hileh hiai in kichi pen kha, a tuam a gelh ding ahi. Suffix a zat lou himhim di. Unau Tedim lam in ahihleh in bang hi nung bel a zang kha tam mahmah un chin. In pen kha PLS dan a kha, amah vuak a ding di dan ahi. Hong pai in, hong ne in bawi, hong tu in, ahihkeileh hong kuan in, chihte a in kha amah vuak a ding di ahi. Huai ban a ing, hong thum ing, ahihkeileh hong kuan ing, huai mun a va gen kha ing, va pe kha ing, va ne kha ing, va khol kha ing, va hih kha ing, va kipawl, va hoh kha ing. Maw. chihte kha ing kha amah vok a i dingsak di hi. Huai ban in a, un, va hoh un, va gen un, va kuan un, va semkhia un, va hih un, va pi un. Un kha nungbel a leh zat lou di, mabel a leh zat lou di, amah vok a dinsak di. Huai ban a ung, den a ing dan a kha ung. Hiai kha plural form ahi a maw. Hong thum ung, hon ngen ung, hon puak ung, hon vaidawn ung. Ung kichi kha amah vok a dingsak di. Huai ban in a, ua kichi leh i pau a kha poimoh mahmah in chin, hiai leh amah vok a dingsak di. Ka va hoh ua, ahihkeileh va gen pah ua, va mu ua, amah va hilh ua. Ua kha amah vok a ding di hi. Tua hiai a i gente hi. I thil thum kigen maw. Mabel a zat di, nungbel a zat di, ahihkeileh amah vok a gelh di. Hiaite hi, laigelh hi kilawmsak pah leh a mel suse pah ahi a. I den a i gen, mabel a zat di i chihte, nungbel a zat di i chihte, amah vok a gelh di i chihte hiai i zuih siam hi, i poimoh hi a lai i gelh chiang in a. I a ban i pai nawn mai in a, i en kik zual lehang, den a i gen zual. Mabel a zat di chih kha, ki, pi, su, chihte hi, i prefix a zat gige di maw. Huai ban in a nungbel a zat di i chihte en tou nawn lehang. Den a i gensa, huai, maw, deihhuai, kha, ne kha, khia, paikhia, khial, tukhial, ahihkeileh kihihkhial, ahihkeileh pi, thugenpi chihte maw. Ahihkeileh pa, thugenpa, thugennu, nu chih bang. Huai chiang nekpih, pih, huan a sak, hoihsak, liansak chih bang. Huai chiang in a past tense a ta kichi kha nungbel a zat di leh condition dan a, a hong pai leh, a nek leh, leh kichi pen maw. Huaite hi nungbel a zat di chi ahi a. Huan a amah vok a dingsak di. Prefix a leh zat lou di, nungbel a leh zat lou di kha. Hon, hong, ka, chih bang. Huan a i, kei, in, ing, un, ung, ua. Hiaite kha amah vok a dingsak di i chi a. A ban a leh i en tou lai dia. I a ban a en tou lai lehang. I prefix a zat lou di, nungbel a leh zat lou di. Amah vok a gelhsak di. Amah vok a dinsak di. Om lai a, huaite en tou lai lehang. Tuni a Siamsin Pawlpi in a hichibang program sai in chin, tel siausiau ni, innkuan in a tel ni. Maw, hiai ni, va hoh ni, va kuan ni, va gen ni, chi a. Ni kichi kha amah vok a ding di. Mal dinsak di. Suffix a zat lou di chi ahi. Huai ban in a, a kichi hi, i amah vok a dinsak di maw. Etsakna in a, a om, a gen, a laibu, a nu. Hiai a, a kichi hi amah vok a dingsak di. Thil dang toh gawm lou di. A gentehna in a, a gang ahi, ama gam ahi chihna dia, a gam, a inn, a lou chihte kha amah vok a dingsak ding ahi a, hilele. I pau a, ana, ana chih pen ahihleh, i exceptional case maw. Huchia, ana pen ahihleh kigelh khawm, huchi loute tuh, a, an, a laibu, ahihkeileh a account, a inn chihte kha amah vok a koih din. Huai ban in a, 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 h, a pen hi amah vok a dinsak di. Lamka ah, Bungmual ah, New Lamka ah, Chengkawn ah maw. Ahihkeileh i gam sung ah, hiai mun ah, huai mun ah. Ahihkeileh Hiangtam Lamka ah, Delhi ah maw, a kichite hi amah vok a ding di, nungbel a zat lou di, mabel a leh zat lou ding ahi. Huai ban in a, a nem hilou, kisawlna thupiakte kha, English O i chi, i pau a O pen hi, i khauh sa deuh i diam a kizang ulou lou in chin. O di pen kha, A W O, O, A W pen kha kizang kha pahpah maw. Hong kuan aw, chih bang. Va semkhia aw, chihte kha, i o gelh di pen kha AW va kizang kha chin, hong pia aw chih di kha, hong pia aw, suak kha pahpah maw. A thupiak a pia hi napi, a ngen mah bang a, hong pia aw chih di kha, hong pia aw chia. AW zat khak chia kha, a gintuam kha thei. Hiai a o pen kha amah vuak a ding di hi a, huchibang in a, i a nem, kamsiam huai deuh mai a, o, AW pen kha kizang ahi a. Huai tuh, a gentehna in a, ne ve aw, pai ve aw, ding ve aw, hong kuan ve aw, hon pe ve aw, hiai a AW, ei pau a, o, ahihkeileh AW, o pen kha, amah vuak a ding di. Thumal dang toh kigawm lou ding ahi. Huai ban in a, va, chih pen leh amah vuak a ding di. Va kuan un, va ne un, va dawn un. Maw, ahihkeileh, i va hih un, va semkhia un, va pen kha amah vuak a ding di dan ahi. I, tuna tua i gen hi, mabel a zat di, nungbel a zat di, ahihkeileh amah vuak a ding di i chihte hi, hiaite hi chiamteh lehang. I, hiai hi i laigelh chiang a kituak kha pahpah hi. I, hiaite hi, i gelh bang gelh khia in a, i laigelh chiang a en zelzel lehang. Hiai hi, i zat theih pah di. Huchik in a, i chih in a en kik zual lehang tuni a i gen hi, a bul a hon pan thak zual leng. I kong kisak khalhna kha hiai tan khong ahi a, hilele. I theihsate, i gen khaksate, i mangngilh louhna di in a. Tulai in a Paite Literature Society, PLS na gen gen ua bangchik a om ahia i chih leh, YPA om mah, PTC om mah, Siamsin Pawlpi kiphuh mah, 1945 a kha PLS ana kiphut ta maw, huai lai Paite Literature Fund kichi in chin. Huai zoh nung a kha Paite laipau, ahihkeileh laimal kha, i 1903 a ana lep uh kha, 45 kum a laimal zun di Paite Literature Fund ana om. Huai hi a min hong kikhek tou in chin. Ahihleh tuni tan a lai, i laipau, laimalte bangchi, bangzah vei kibawl pha i chih leh thum vei kipuah pha ta maw. A masa kha laimal O Commission kichi in chin, O a ging sek pen kha O a ging maw. Huai ban in a, i Moreh Resolution kichi 84 kum in a, huai a English te a dan a WXY te khong la lut maw. Huai ban in a 88 kum in a, laimal cho a deih a tam ziak in a, PLS heututen kha, i lungpi gel tak in a, cha leh zat theih, cho leh zat theih hon chi uh maw, thum vei kipuah pha ta hi a. Huai ban in i lai i gelh himhim chiang in a, mabel dite, nungbel dite leh amah vuak a ding di hiaite hi, i pilvang tak in zang lehang, i laigelh hi hong kilawm sawt mahmah di hi, chi in a, i ken a hiai tan in a hon zou leng ka chi a. I tuna heutute kiang a hon pe khe nawn leng amau hon chih dan dan a hon makaih tou di un maw. Kipahhuai a, second session lohching takin i zou thei ua. I tuna chat box a, i ana en leu chin, quiz question hon kikoih khe nawn ding a. WhatsApp group a leng hon kikap khe ding ahi. Huai ahi kawmkawm in a hiai second session a quiz question te i na attempt kawmkawm in a bang hiam theihsiam lou i neih leh, Q&A session dan in a hiai hun sau lou hong zual leh chi a. Kuapeuhmah theihsiam lou neiten kha dot theih ding ahi chih ka hon zasak ahi. Bang hiam theihsiam lou khong clarify nuam i neih ua leh, hiai quiz i attempt sung a dot theih ding ahi chih kon zasak thak ahi. Okay, question bangzah hiam chat box a om a, ken kon sim khe dia, Pa Lian in hon dawng le maw. Question, Lammuansang Tombing apat ahi a. Hon leh hong non gen kik thei diam? Banah or banah koi dik zaw? Chi ve, question. Acha, acha, ha. Okay, kipahhuai e. I heutupa Sang hi. A mel bang i muh leh lunglen huai a, amah hi. A tak a kimu kha lou hi lele. Chang a interview na khong ka mu kha ka hi a maw, heutupa Sang hi. Hong tel a kipahhuai ka sa hi. Hon toh hong maw. Hon i chih chiang a, tutmun a i hih theih te. A gentehna dingin a, tua heutupa Sang kha, kei toh tukhawm lou ka hih chiang a, a hong houpih di leh chu, huai akipan a hong pai vengveng ngai. Maw, kei leh ama kiang a ka va pai nop leh chu, i hong pen maw, hong pai ing a, maw, hong kuan ta ing ei, ka chi ngai maw. Hileh hiai ka kiang a tu heutute bang ahihleh chu, hon khak phei zual di, maw, hon pe di leh, chi ti khong. Ahihkeileh, hon pe di, hon khak di, hon nai chiang kha, ka tutna mun a ka hihpih thei. Hiai a, room sung a ka kiang mahmah te maw, hon pe di leh, ahihkeileh, lim hon la di leh. Maw, neuchik a gamla zek hileh room sung a huai deuh a ka lam leh, lim hon la zual di. Amah hong pai khiak ngai tuan lou, amah mun a kha, hon hih zual thei te maw. Hilele hiai a i theihsiam di chu huai a, mi khenkhat, songtal a om hiam, gamla pi a om. Te bang kha, hon phone a, maw, mun khat a om khawm lou hilele, amah huai pi a gamla pi a om hilele, amah kha, hong kalsuan tuan ngai lou. Hon phone a, call di, kon phone zual di, maw, tutmun a hih theih te hi a, banah i chih pen maw. Den a i gen mah bang a, a kichi pen kha, amah vuak a ding di ziak a, ban a chia uan nia gelh ngai hi. Ban a maw. A chiang hia? Okay. Question kha i mic on a leh on dot thei hi chih kha kon zasak a. I chat box a om te ken kon gen vengveng ding a. Mel Hauzel akipan. Prefix leh suffix te past tense leh present tense a zat vek theih diam? Chi ei ve. Question. I prefix te past tense a zat vek theih diam chi ve maw leh? Prefix leh suffix te past tense leh present tense a zat vek theih diam? Chi. Prefix te maw? Prefix leh suffix te maw? Present tense leh past tense a zat vek theih diam? Chi ve. Hi, hi. Tua den a prefix i gen, ma bel i gen te kha maw. Past tense a de leh, i prefix ma zat khawm thei, etsakna in a, kimu ta uh, maw. Tuma a kizong zong hia kimu ta uh. Ki kha ma bel a zat di prefix a zat di pen kha, ta den a past tense a i gen maw. Hong pai ta, kimu ta uh, ahihkeileh, i den a bangchi gen le do, su, su te chu past tense om khawm nang leh om khol lou maw leh. Su kimu ta uh chi om thei lou huai chiang a. Huaiziak a, ki bang ahihleh chu, kipalpuk ta e, ahihkeileh, va kisual ta uh e, maw. Huai a kha ki pen toh ta hong zang khawm thei in, hilele, bang a, den a dan a, i su pen chu, su kipak ta uh e, huai a leh chu zat thei maw. A tun tu, a su kipak ta ve ua, chih dan a chu zat thei ahi. Kon dawng kha diam a. Okay. Next question I proceed suk dia. Linda Chingtonsing akipan ahi a. Leh or leh chih zat dan non gen thei diam? Chi ei ve. Leh maw. Leh or leh, L E leh. L E H leh. Leh. Toh L E. Acha, acha. Hai, hi, theisiam. Leh toh leh maw. Leh, den a i gen zual, leh i chih pen kha condition nei English a if dan dan a i chih bang a maw. A hong pai leh, ahihkeileh, a hong kuan leh, ei leh ding khe ni. Maw, a hong om leh, va la ni, chih dan a. Leh pen kha, a huchi ngeingei leh, chih pen maw. A huchi leh, hichi di. A hichi leh, hichi di. Hiai pen a kha leh pen kha, suffix a kizang in chin hi leh, va pai leh, va gen leh chihte kha, conditional hilou maw. A gente naina. Hi, bang a. Huai an va ne leh, ahihkeileh, ho va pawt leh, huaite kha leh pen kha suffix a kizang lou di. I gelh chiang a kha, leh vuak a zat lou din, lehang chia gelh chitchiat di maw. Va ne lehang, va pai lehang. Ahihkeileh, va hoh lehang. Maw, huaiziak a huai leh pen kha, lehang. A bukim a i zat lou leh hi'n chin, va pai leh chih kha va pai lehang. Va kuan leh chih kha va kuan lehang hi'n chin. Hi leh den a, leh pen ahihleh chu, a hong pai leh, a hong nek leh chih dan ahi. Aw, a ban a i dotna dang khat, kon leh kong a kibatlouhna. Maw, kon i chih chiang kha tut mun a den a hon toh hong toh kizul mahmah maw hiai. I hon i chih toh kon kibangsak dia, hong i chih leh kong kibangsak lehang. Den a i gen bang a hon kha, eimah tut mun a hih thei. Kon khak phei, maw, kon pe phei. Ahihkeileh, hiai ken ka omna mun a kha, nang huai a, a gal a om hileh chin leh, tua kon gente na thei hia, chi thei maw, kon, ken kong kal khu sawn khek sese ngailou, ka tutna mun mah tu, ka dinna mun mah ding, ka omna mun a om, kei lam apan a effort piak luat ngailou a, kon gen, kon ngen, maw, kon hilh ta ve leh chih bang. Ahihkeileh, kon khak ana la aw chih bang. Kong ahih chiang a chu i va kalsuan khe ngai. Kong hoh aw, kong pawt aw, kong mu thei diam. Ei hiai mun a om pi, huai a mi khodang a om, kong mu thei diam chia i pai khiak sawm kei leh theilou maw. Huaiziak a kong i chih leh chu i va kalsuan khe ngai, i va pai khe ngai. A chiang zou di aw. Aw, a ban a i heutupa VNKC Thang maw. Acha. Hi Mungtonsing kichi pen maw. Okay. Double vowel zat toh kisai na ngaihdan na hon gen thei diam? Hiai hi a lunglut huai mahmah hi a, ka gen val di lah ka lau sim a. Double vowel kichi kha a thuah a vowel kizang maw. Etsakna a, etsakna a thum ei pau a kha, thum kichi kha, THUM maw, English a, ei pau THUM thum. Ei pau a kha, i vowel te kha, U pen kha, U leh chia sim thei, U leh sim thei, huaiziak a kha, double vowel kha i buaina gige. Thum. Mi bangzah phau, mi thum phau, THUM thum. Maw. Ahihkeileh amah nak taka thum, i chih chia, THUUM thum. Huaiziak a heutupa Tualchin bangin chu, kidemna thumna la, English in gen leng, THUMNA thumna la chin chin. Thumna i chih chia W hon zang maw. Huai kha, tuni tan a leh PLS guidelines en lehang, mun khenkhat a double vowel a kizatna om din, hilele, theikhelh louh dite a kha double vowel zat luat lou kha mi tampin kha i hoih sa un chin. Hiai toh kisai bang a leh ken leh ka ngaihdan ahi, i theikhelh dite a kha double vowel zang mai lehang. Huai hi chiang penpen. Huai ban a double vowel vuak lou a leh double consonant leh zat ngai. A gentehna din a, na, na, uak maw, double NA, na, hi'n chin, na laibu i chih chiang a, NA, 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 maw, na, hi'n chin hileh, na, sepna i gen chia na, double NA, kizang hi'n chin. Huaiziak a, double vowel kha, a poimohna mun a, theikhen louhna di. Ahihkeileh, hiai gel kitheikhen di, kitheikhen lou di vo chihna munte kha double vowel zang lehang. A chiang zou dia maw. Hichi'n a ban a kong lut suk dia. A chiang kei leh, i chat a, a nuai lam a hon gelh mai la den chiang in a, i cover man nawn hiam a maw. Tua a nuai pen a kha, te chih zatna, a thekna sut, a thekna zat tungtang a, tungtang non hilh thei diam, etsakna din SSPP member te. Okay. Hiai leh hi ka lunglutna mahmah hi a, te kichi kha plural a zat di kichi maw. Amaute, noute, koute, eite, Paite te, chi ni. Te kichi kha plural a zat di kichi in chin. Sappau thumal hiam foreign word toh hong kigawmna om sek in chin. YPA te, member te, maw, PTC te, Siamsin Pawlpi te, New Lamka te, Mata te chih bang. Hiai kha PLS guidelines ka muhna tantan a hi, hiai a, member te chih a kha, i hyphen zat dia chih pen kha kigelh kha lou in chin. I kei muhna dan a kha, i hyphen pen ahihleh English thumal hiam foreign word toh i gelh khop chiang in a, a kal a i hyphen zang lehang la, abbreviation te a, YPA te chih khong, ZYA te, ZRO te chih khong te a, te toh i zat khawm di chiang in a hyphen khoih leng. A ziak chu bang, Gangte te, unau Gangte te bang, Gangte dash te chi leng kha kithei hiam ni. Dash i koih kei maw leh Gangte te hong suak di maw. Huaiziak a kha hiai a, nam min, beh min khong a, Hauzel te, Guite te, chihte a dash i koih kei a, hyphen i koih kei leh chu Guite te hong suak thei maw. Huaiziak a member te sappau toh kigawm. Amau group te'n hih hoih na ve. Maw, WhatsApp te a kimu. Sappau toh i gelh khawm te a kha hyphen koih leng hi chiang pen lou di hiam ka chi hi lele. Hiai toh kisai a kha PLS guidelines a kigelhna hi ka mu chiah kei a. I huai ban a nuam a, a nuai a hi lou, lou i chihte gelh mat ding maw, or tuam ding sak ding. Hiai hi i hon dong di ka de aw. Hiai hi a controversial na chiang om in chin. Kong kisai mi maw. PLS laibu masate, MILC laibu masate kha, lou kichi kha, i suffix a ana zat khak nau leh om maw. Hi lele tulai a PLS in a sut thak te kha, lou, lou, negative bawlna. Huaite hi maldin sak di kichi maw. Hi leh version masa lam a kha, lou kichite kha, nungbel a kizat hun leh om in chin. Hiai hi kei bang in leh ka ngaihtuah chiang in hi. Hichi'n zang leng hoih deuh chih chu ngaihdan nei hi leh PLS a dan a. Tu leh la dan i zui leh tu, lou, lou, kei, dah, ka ut dah, maw, ka mu dah di, lou, negative bawlna te kha, a tuam a dingsak di chi un chin. Hi lele a chang a, huai a lou tengteng, kei tengteng, a tuam din vek chiang kha, a sentence a thuvual hong nalh nawn lou, hong kilawm nawn lou maw. Theilou, genlou, paulou, lou tengteng kha, amah vuak a i dinsak chiang a hi hong hoih kei a. Lou toh lou kha a dinsak dan hi a, heutupa'n a dotna bawl a hi kibang thou din ka gingta. Lou, lou pen kha a tuam a gelh di chih pen. PLS tulai tak a, a latest a, ana nung pen a kisun khia i zat leh tu, lou, lou pen kha a tuam a suffix a zat lou di. Hi lele, huai laibu i vel chiang in hi, huchi dan a, a tuam mongmong a dingsak vek lou a, a kigawm khak hun bang leh om in chin. Chih teng in kon dong diam. I hiai nu, nawn a pen a, nu leh pa or nu leh pa. Maw, hiai leh hi i cover khak lou ahi a, zing chiang khong a hong ki cover kha di hi kha maithei. I, ahi a kon dong sawm di aw. Nek leh dawn, ahihkeileh nek leh dawn. Nek leh tak, nek leh tak, chihte maw. I LEH leh, ei pau a LAH leh maw. Leh a kigen chiang a kha, i N, N dian chih nai chin, nu leh pa i chih chiang kha, mother and father. Hi lele, nu leh pa, LE leh, i zat ngeingei a leh, hyphen koih di maw. Pawl hiai pen, hiai kon hih mai diam. Hiai pen blackboard kon zang mai di aw. Chiang maw. Ka handwriting hoih kei nai. Hi, hiai a, a kimu thei diam a. Nu leh LEH, Nu leh pa i chih chiang kha English a AND, and genna maw, huaiziak a kha mother and father chihna in chin. Hilele LE i zat di leh, LE i zat di leh tu, LE i zat a, LEH i zat kei di leh tu, hyphen hiai a i koih ngai. Huai tu nu leh pa. Hiai mun a tu mother and father chihna hong hi nawnlou chin, parent, parents genna hong suak ta maw. A tung a pen ahihleh chu mother and father. A nuai a pen a kha parents. Hiai pen kha pau nupa kichi maw. Huchibang a i nek leh hiai a kha nek leh dawn. Hiai gel kha kibang lou. Nek leh dawn i chih leh chu thil khat a nek di, eat. Ahihkeileh dawn, drink maw. A nek thoh toh, a dawn thoh chauh gen. Nek leh dawn i chih chiang chu a dawn thoh lou leh maithei, a hai thoh di leh maithei. Hiai pen kha a nek di zong, a dawn di zong, a vek a gen kha a hip lut thoh di bang leh maithei. Hiai leh chu a nek di toh, a dawn di chauh hi mai. Hiai pen ahihleh chu a hai di khong leh tel kha di. Hiai kha bangchi gen de de aw, i bang a, i taksa hoihna di khong a thil i lak lut te genna hi'n chin. Hiai pen ahihleh chu a kap lut thoh te tel lou di. Maw, a kap lut thoh ka chih chu. Hiai mun a kha literal chak a, a nek thoh toh, a dawn thoh hi'n chin. Hiai pen a chu nek thoh leh thei, dawn thoh leh thei, a hawp thoh leh thei lai. A tep thoh leh maithei maw, juice khong te. Hiai pen a kha tampi gen thei ahi. Etsakna in a dang khat en lai leng. Hiai kha hong lunglut fai sim a kon zang mai di. Duh leh deih. Maw, hiai a chu i duh teng toh i deih teng chauh huam ei ve. I duh leh i deih. Hiai teng kha i duh toh i deih chauh hi'n chin. Hiai a kha hichi'n gelh ta leng. Hiai a leh, leh pen kha LE vuak a hong kikoih in hyphen hong kikoih maw. I duh leh deih ahihleh chu, i duh leh tel dia, i deih leh tel dia, i ut leh tel zomah lai di. Chih tengin kon dawng dia. Hiai a unaupa Guite in a gen maw. Nu leh pa, mother and father. Nu leh pa, parents, pau nupa. Hiai dik lua hi. A next a, a nawn a, chih nungbel a pansak lou a, amah kia dingsak ding chih ahi kawmkawm in, etsakna dingin a hun or a mun chih lai mah la zat khawm ding hia, ahihkeileh tuam dinsak ding. Hiai leh kha lung a lunglut huai nawn ahi. A kichi pen amah vuak a koih di kichi. Tuna i en lehang, PLS in a laibu sutte khong a en lehang maw. A hun, a mun, a ni, a toh kigelh khawm kha pahpah di maw. Hiai hi PLS in tulai a zuih dan ahi a. I a hun, a mun, a ni chihte. Hileh dena kigen pen ahihleh, a laibu, ahihkeileh a nau, a u chihte hi a maw. Hiai bang leh a chang a ken ka ngaihtuahna om tu, a hun chih pen a kha, a hun, a mun, a ni. Hichia gelh hi a hoih zaw deuh ka chihna om in chin, bang ziakin i chih leh, hun i chih sapau bang time. A hun i chih sapau bang hi di time mai thou. A mun, mun i gen chia kha place hia. A mun i chia bang place mah. Hiai a, i va prefix ziak a kha, a poimoh lou pi a, i pau a kha thumal double a kinei hong tam gawp di. Den chiang in a ei pau in a dictionary hon bawl lehang, a hun, a hun. Hun pen leh word khat hong suak di, a hun leh word khat hong suak di. Huaiziak a i theih tan a tu, a gentehna din a, pau nupa maw, a mi, a sa, a mi a sate, a nu a pa, a sing a suang, ahihkeileh a sum a pai, a tung a nuai, a mun a gam, chih dan khong maw. Huchi dante a, i pau nupa dan a i koih a, a toh a kiang a pen gawm hi kei vang leh tu, a dangte hiai dan hi a hoih zaw de aw chih bang ngaihtuahna om in chin. Hilele tulai tak a PLS in hon paipih dan kha, hiai te dan hon paipih hi. Ahihhang in a, a laibu, ahihkeileh, i bang a, a gam, a inn, a lou chihte kha, a tuam a kigelh di dan ahi. Hi a ba a nuai a, English word dungzui a laigelh mat leh mat lou ding a kinga thei diam? General rule dan a om thei diam? Khenkhat chiang a gelh khawm ding a kilawm lah a letter tam gawp in khen zak chih bang om kha sek a. Hiai pen English kha i etton theih hun om in chin, i etton theih lou hun om maw. A ziak chu, English a kha Red Sea. Red Sea kha ei pau kha tuipi san. Hinchin san tuipi kichi lou maw. Hiai kha unaute dimlam ten chu English a dan a kha san tuipi chi un chin. Ei pau, hiai Lamka zang lam a ten hi san tuipi kichi lou un chin, tuipi san kichi. Huaiziak a English i etton theihna om di, i etton louhna mun leh om di maw. Ei pau toh kha, a chang a, a va tehkak theihna om in chin, va etton theihna om in chin, hilele va ki-etton vek theilou ahi. A rule dan in hichi kha chi chi chu bangmah ka gen thei tuan kei a. I huai a nuai a khat om nawn a, ding, ding tou, ding, na sem ding, hiaite a theih nop zaw dia, a zat di dan omlou a diam? Ding, hiai a kha, i hiai leh tulai in a, hichi in a gen lehang. A lunglut huai penpen ding kipan nei ve leh tua kha. Hon dong zel aw, heutute'n a hun bangtan hon hong di ua maw ka thei kei a. Kei leh ka lunglutna lampang tak ahi. Hun om lua hi, hun om lua hi. To be. Ei pau a kha. School kai lai a heutute'n a handwriting ana gelh sak, ana kithukhel deuh kha, huchi lou hileh chu handwriting hoih lou dia. Paite pau a kha ding, ding kichi kha hiai gel hi a maw. A hong tung nailou, hong tung ding, ahihkeileh amah a ding, chih khong. Hiai pen to be te hong tung ding te kha ding kichi in chin, stand, ding, hiai leh ding mah kichi. Hiai kha heutupa Tualchin Neihsial in a dam lai a, hiai a hong tung ding, a tung nailou te kha bangchi gelh di, hichi leh hichi'n gelh lehang chi in chin. Ding, double I zat di, chi maw. DIING, ding chi di chi chin. Hiai pen a chu tua dan mah ding kichi. Ahihleh tua kha bangchi hiam i chih leh, tua PLS in hon zuihpih leh, Paite Laisiangthou suakna nung pen a bangchi kigelh hiam i chih leh, hiai pen a to be, to be pen a kha, hichi hon zatpih un chin. Ding, chi in chin, stand pen a kha, ding, chia, H hon behlap uh maw. Hi, a chiang zou diam a. Hiai toh kisai a kha, ei pau a hichi'n gelh lehang, ding, ding. Ei pau a kha, ahi tak, i gen khiak dan, i aw suak dan hileh chu, standing, ding pen a chu hiai di hi in chin. Ding, i chih kha, ding, den a double vowel i gen pen. Ding hiai pen kha, i gen khiak dan i kammal toh kha, hiai kituak in chin, hiai toh, hiai. Hileh tua kha, hong tung ding teng kha, ding chia i va koih vek chiang a kha tam lua in chin, huaiziak leh dia heutute'n a hong tung dingte kha DING chi'n zatpih un chin, huai kha stand pen, ding chih pen, a zatna tawm zaw chiang a H hon behlap un chin, huchia kha hon khen uh ahi. O toh. O, hiai maw. Hiai ahi a, den a ka gen kha a buaihuaina mahmah. Hiai pen nidang a O kichi in chin, huai a 67, 68 a Laimal Awk Commission maw. Huai in hiai pen kha English a dandan a, Hindi a O a kigen maw. Hiai pen kha i English a dan a, hiai dan a ging in chin hiai pen kha, nidang a kha O. Hiai Hindi a O dandan a hiai pen kha kigingsak in chin, tulai a ahihleh O a hong ging maw. Hichi'n gen ni, hiai pen kha, i chih gen suk chiang kha O kichi in hiai leh O mah kichi uh. Huai kha theikhelh baihlam lua in chin. Huaiziakin a, hiai pen kha O chi'n a, i lungphawng deuh in a, O gin in gingsak in a, hiai pen kha O dan in zang leng chi ahi a. Huaiziak a, hon pia aw. Maw, a chiang diam a. Hon pia aw. Tulai a kha hiai O pen, hiai O pen kha kinelhsia bawl in chin. Hon pia aw, kintak a demand hon pia aw, chi di bang leh. Hon pia aw, chia va kigelhna kei maw. Den a kha thupiak, hon pia aw. Kintakin hon pia chi di kha, hon pia aw, va kisuaksakna kei chin huaiziak a kha. I gen khiak chiangin a, i Toupa'n hon vualzawl hen aw. I chih leh, hiai mun a kha, thupiak hiam, deihsakna kampau hiam, vualzawlna kampau hiam a kha, hon pia aw. Zat a, i hileh va thum va ngen in hong pai in aw, chihte a kha, AW zang lehang. Hiai pen a kha, i a sawl thoh, command thoh te a zat a. Ahihkeileh vualzawlna deihsakna genna, bang a, hong dam sawt hen aw. Ahihkeileh bangchi gen diam. I Toupa'n hon vualzawl hen aw. Sawtpi hong dam aw, chihte a kha aw. Hiai pen a kha, hon pe ve aw, a ngetna lam deuh kawk maw. I, a di huai a, stand pen ding chia gelh ding chih dan in maw. Hiai pen kha tulai a PLS te pai dan a kha, PLS hon paipih dan kha, hiai dan hi, hi mai hi, DINGH chih di hi mai hi. Kong pia ding chih pen sim ziak kong pia ding chih dan a ging hi. Hiai a kha, ei pau a kha, declension kichi om in chin maw. Hiai pen kha, zing khong chiang a, i session na leh hong tel kha din ka gingta a. Ahi a, tuni'n a, dotna hong om ngal leh kon khoih kha himhim diam maw. Pia. Pia kichi kha, declension a kha, pe, a kikhek maw. Hon pia, hon pe ve, chi hi'n chin, pia, huaiziak a khenkhat te'n kha, lua pen kha, a ling hia, bang a chi. Thei maw. Lua kha, lo a hong kikhek maw. Vua kha, vo a hong kikhek in. Khenkhat te'n kha, lua, kon ngai lua i chih chiang in chin. Kon ngai lua tel i chih chiang a hiai hon zat nawn chia, kon ngai lua tel hong suak maw. Huaiziak a hiai mun tak kha, declension ahih hun chiang kha, hiai pen a spelling hong tuam lele zat di dan ahi. Kon ngai lua tel i chih leh, khenkhat in a kon ngai lua tel chi mawk maw. Khopi, khua, Khua akipan a kha kho chang khiak in chin, Lamka khopi, unau lamte'n a hiai kha Lamka khuapi chia gelh nak uh maw. Huai kha ei lamte'n, Lamka zang lam a te'n kha khopi chia kizang in chin, i Lotel bang a kha khenkhat in a Luatel chia gelh kha un chin, huai kha Lotel chih mah gelh di dan ahi. Hiai a nawn a dotna pen ahihleh, Toupa apostrophe N toh Toupa'n apostrophe tellou, koi a bangchi zat zawk ding chi maw. Hiai a Toupa apostrophe N i chih chiangin a, Toupa in chihna hiam maw. Toupa in, in pen kha i bang a contract form kaihtawn a i gelh chiang kha Toupa apostrophe N zat di ahi. I contract form i chih chiang a kha kaihtawn. Toupa in. Toupa in maw. Toupa in hiai kha contract form i chi hiam a, i a gentehna dingin a English a en lehang, do not. Hiai do not word nih kha, word khat i hon gelh chiang kha, kikaitawn in chin, D-O-N apostrophe T, don't i chih dan a maw. Hiai Toupa in chih pen leh contract form a i kaihtawn chiang kha, T-O-U-P-A, Toupa, hiai a in pen a I pen hong mang ding chin, apostrophe N, Toupa'n chia kizang. Huaiziak a, hiai sentence dan a, Toupa'n or Toupa'n kibang maw hiai kha. Toupa'n hon vualzawl hen i chih leh chu Toupa apostrophe N i zat di. Huchi ahihkeileh Toupa in hon vualzawl hen chia maw, gelh di. Toupa'n i chih leh chu apostrophe koih ngai hi. Hiai dan a. Ken i chih leh apostrophe zat ngai, i koih ngai. K-E apostrophe N, ken. Huchi kei a apostrophe i koih kei leh chu K-E-N, ken chih pen kha don't bang a i negative bawlna hong suak dai di maw. Hiai biakin pen leh ka khoih khak ut chet lou hia hong pawt a, kon bang khat mai aw. I biakin Disclaimer kon chi mai dia, china kon gen thou mai dia. I heutu khenkhat ana en te'n a, i hon na ngaihdah lou di un a. Hong kidong ngai ziakin kon gen dia. Biakin, biakin. Hiai double N kizang, hiai single N kizang maw. Hiai double N kizang, hiai single N kizang. Hiai kha bangchi dan a i chih leh, hiai kha i heutu lam akipan a hi buaina piangsak kisuak in chin. Heutu ana en kha, tunung khong a YouTube a hon en kha di om a leh, ngaihsiam lou, ngaih lou di. A chang a hi, i heutu te'n kha mipi kihamhaihsak leh bang in chin. Ahi a, tuni a dotna hong om ahih chiangin a kon gen dia. Biakin hiai ahihleh, heutupa Doctor Tualchin Neihsial dam lai a kha, in, house kichite kha double N zat di. Huaiziak a biakin a kha double N zat di kichi maw. Tulai a PLS heutu bang leng kikhek tou in chin. Huai kha in a kha double N i koih kei a, a kitheihsiam thou nak leh biakin a kha single N koih di chi un chin, huaiziak a kha confusion hong om kha hi. Biakin i chih church ahi a, hiai leh church mah hi a, heutu a masa zaw deuh a te'n kha double N zat di chi. Tulai a kha single N zat di kichi. Double vowel tungtang hi in, tuate ta leh. Hiai kha. Hiai a, a tom te kon, a chiang zaw a kon gen mai om. Hilele toh, himahleh chihte leh non gen thei diam. Hilele toh himahleh tu, a kibawl louhna chu lian lou din chin. Ahihhang a kibang sim maw. Himahleh, hilele. Hiai kha ei pau a kha, hilele chih chiang a chu, vuallel khin in hilele pang teitei chih dan dong hi chin. Himahleh chih chiang chu but. English a gen lehang, but chih toh, even then i chihte dan deuhte hi mai lou hia ka chi a, hilele. Huai, hilele kha khenkhat in, sorry. Hilele. Hilele, hilele. A nih a gelh theih maw hiai kha, hilele, hilele. Khopi, khopi, ahihkeileh tawldam, tawldam. Hiai a, i heutunu hiai, i Linda in a, khopi toh, khopi khat pen a kha. Khopi, khopi gen nai leh hiai zat zawk de hi. Hiai pen a chu khopi hong suak maw. Hiai pen kha o sau gin, hiai pen kha o tom gin in, hiai pen kha khopi hi gei mai. Hiai pen a chu khopi chih ngai di. Khopi. Huai ziak a gelh dan dik zaw hiai khopi. Huai ban in a tawldam. Hiai kha toldam, hiai kha tawldam. Hiai den a i gen mah bang a, o leh o, o leh o kal kha a gin dan. Hiai pen leh o chi hang a, hiai pen leh o i chih ziak a kha toldam leh tawldam a kha kibuai. Huai ban a ngoukhawng. Tulai in a i WhatsApp group te en lehang. Hiai a Delhi base a YPA group hi in a, Siamsin Pawlpi group hi ta lele maw. Hiai kha kizang khialkhial. Khong, khong, koi bang chi zat di. Ahi tak a kha, hiai mun tak a kha khong, hong pai khong khong chihte kha hiai zat di. Khong, amau khong chihte kha hiai zat di. Huaiziak a hiai a, toldam toh tawldam a kha hiai pen dik. Khong a leh hiai dik. Hilele hiai lak a khat kon behlap dia, ei pau a min i gelh chiang a tu, hiai pen kha diklou zaw na hilele universal dan a kizang zaw in chin. Lawlawm, mi min khat, Lawlawm. Lawlawm toh, Lawlawm ahihleh chu ei pau a kha. Hiai pen i chih leh chu lawlawm hong suak din, hiai pen leh chu lawlawm. Hilele, hiai sang a, hiai dan kha, hiai dan kha kihahzat zaw maw. Hiai dan hi kihahzat zaw. Huaiziak a hiai a kha, i, koi hi den a pen. I, tawldam, tawldam hiai pen. Di dan ahi. Hi. Q&A lam i hun sak phot mai ding ua. I bang hiam chia, i dot nop ut tenten nei lai ten, WhatsApp group nih nih kinei lai hi ven, i WhatsApp group te tungtawn a dot thei ahi chih ka hon zasak ahi. Hun khakna lam a lut ut ta hi a, tuni'n a kipahhuai mahmah a, tuni tak hiai workshop ngai poimoh a, kuapeuhmah hong tel tengteng tungah kipahthu ka hon gen a, tampi takin leng i phattuampih chiat ka lamen ahi. Banah speaker deih thou tak uh, Pu Sawmthanlian Suantak in, hiai hun ngai poimoh a, hun manpha tak hon piak ziakin ama tungah leng kipahthu nasatakin i gen ahi. Maban a leng a siamna, a pilnate ei lakah zang khe thei zel dingin a, Pathian vualzawl leh chih i thumna hi. Banah, i van zat ding poimoh tuamtuam leh a inn mun mahmah hon zangsak Pu Richard te tunga leng kipahthu nasatakin i gen ahi. Amau ziaka ki broadcast thei ahihna ah kipahhuai i sa pen mah hi. Zingchiang a leng program om nawn ding ahihna ah, huai a hon sinsaktu ding Pu Thangzamang Naulak ahi a, a topic ahihleh laimal, alphabet leh vocabulary, thumal lehna leh zat ding dan chih ahi a. Kuapeuhmah in tel siausiau nawn in, hamphatpih chiat ding kisat leh chihna ka hon chial ahi. Tuni'n program uh hiai tengin i zou ding. Kuapeuhmah mangpha.